Helo, diolch yn fawr iawn am yr wahoddiad a'r cyflwyniad. Felly, teitl y cyflwyniad heddi yw Proffilio, galluoedd ieithyddol, plant dwyieithog sydd ag anableddau datblygiadol yng Nghymru. Felly heddi byddai'n cyflwyno ychydig bach o waith ymchwil nes i ym Mhrifysgol Bangor fel rhan o fy ymchwil doethurol, lle o'n i'n gweithio o dan oruchwyliaeth Dr Irini Sanudaki a'r athro Enlli Thomas. Felly, ar gyfer yr ymchwil hon, mi oedd gennau diddordeb mewn astudio datblygiad iaith dwyieithog, mewn plant oedd â syndrom Down yn benodol, a hefyd plant oedd â syndrom Down ac awtistiaeth, a na i siarad ychydig bach am hyn hefyd yn ystod y cyflwyniad. Ac mi ydyn ni wedi edrych ar hyn o fewn cyd-destun yma yng Nghymru, gyda plant oedd yn siarad Cymraeg a Saesneg, wrth gwrs gan fod cyfleoedd ar gael ar gyfer plant o gwahanol cefndiroedd i ddysgu Cymraeg, a hefyd na i sôn ychydig bach yn fwy am hyn hefyd. Felly, i gychwyn, mwyn rhoi syniad i chi o be dwi'n bwriadu cyflwyno yn ystod y cyflwyniad heddi. Dyma'r strwythur ras. Felly, mi fyddai'n cychwyn gyda trosolwg o beth yn union yw syndrom Down, trwy roi ychydig bach o wybodaeth am beth yw'r anabledd hon, a beth yw rai o'r heriau a'r patrymau ieithyddol a welir yn datblygiad plant efo'r anabledd yma, yn enwedig yr heriau ieithyddol. Yna byddai'n rhoi ychydig bach o gefndir i'r prosiect a ystyriaethau o'r resymeg tu ôl ymgymryd â'r prosiect yma yn y lle cyntaf. Wedyn byddai'n trafod y prosiect ei hun gan gynnwys y fethodoleg a'r dulliau o casglu data sydd yn cynnwys y sampl a sut eithon ni ati i defnyddio a datblygu deunyddiau arbennig mwyn casglu wybodaeth am sgiliau gwybyddol a ieithyddol. Wedyn byddai'n cyflwyno rai o'r prif canfyddiadau ac wedyn byddai'n gorffen gyda casgliad a rai awgrymiadau ar gyfer ymchwil pellach ac ystyriaethau ar gyfer y dyfodol. A diwedd y cyflwyniad wedyn byddai'n hapus iawn i ateb unrhyw cwestiynau wrth gwrs hefyd. Felly i gychwyn, beth yn union yw syndrom Down? Wel, dwi'n siŵr bod bob un ohonoch chi wedi clywed am syndrom Down, felly bod chi wedi cwrdd â person neu yn nabod person sydd â syndrom Down, neu efallai oedd chi'n gwylio Britain's Got Talent dros y penwythnos a wedi gweld y grŵp dawnsio a mi oedd rai o'r unigolion efo syndrom Down fyna. Ond falle dydych chi ddim wir yn gwybod llawer iawn am yr anabledd datblygiadol yma. Felly mae fe'n anabledd datblygiadol oherwydd mae plant yn cael ei eni efo syndrom Down, a mae fe yn anabledd chromosomaidd sy'n golygu bod gwahaniaethau genetig, lle mae deunydd ychwanegol. So, os chi'n edrych ar y llun fyna, mae yna darn bach pink, felly mae tair copi o chromosom 21 yn hytrach na'r 2 copi fel arfer bys ni'n gweld mewn pobl sy'n datblygu'n arferol. A dyma pam mae'r anabledd hefyd yn cael ei alw'n trisomy 21, felly 3 copi chromosom 21. Mae syndrom Down yn yr anabledd chromosomaidd mwyaf cyffredin, gyda tua 1 yn bob 1000 o enedigaethau yn blentyn sydd â syndrom Down. Mae chydig bach o tystiolaeth yn awgrymu falle bod hyn yn newid gyda profion newydd sy'n gallu dangos os oes siawns uwch bod baba'n mynd i cael ei eni efo syndrom Down, ond hefyd mae chydig bach o tystiolaeth yn awgrymu bod oed y fam yn effeithio ar hyn hefyd. Ond mae fe'n yr anabledd mwyaf cyffredin. Yn gyffredinol, mae syndrom Down yn effeithio ar datblygiad gwybyddol, felly hynny yw sgiliau gwybyddol cyffredinol. Felly mae pobl sydd â syndrom Down efo anawsterau dysgu ac fel arfer mae IQ yn is na'r poblogaeth cyffredinol. Mae datblygiad corfforol hefyd ychydig bach yn wahanol ac mae rai yn cael problemau efo'u cliw a rai hefyd yn cael problemau efo'r galon a mae babanod a plant ifanc yn aml iawn yn cael llawdriniaeth pan maen nhw'n ifanc iawn i ceisio gwiro problemau efo'r calon. Ond un o'r meysydd o datblygiad sy'n bwysig i ni ystyried heddi yw bod gwahaniaethau datblygiadol sy'n cael ei weld gyda sgiliau iaith neu alluoedd ieithyddol. Felly mae problemau gyda datblygiad iaith yn ymddangos yn aml iawn, ac mae plant gyda syndrom Down yn debygol o weld therapydd iaith a llefaredd trwy gydol y blynyddoedd cynnar o leia. Ac mae'r anawsterau yma yn ymddangos i fod yn fwy na dim ond anawsterau cyffredinol a galluoedd gwybyddol.
Felly, dydy hi ddim yn ymddangos bod problemau a welwyd efo iaith wedi cael ei achosi gan alluoedd gwrbyddol is yn unig. Felly, mae yna rhywbeth arbennig am iaith sydd yn anoddach i'r plant yma. Mae plant sydd â syndrom Down fel arfer hefyd yn dangos patrymau o datblygiad sy'n wahanol i blant sy'n datblygu'n arferol o ran oedran maen nhw'n dweud eu iaith cyntaf a nes ymlaen mewn datblygiad mewn y nifer o geiriau maen nhw'n medru ei deall a medru ei ddweud a hefyd oedi mewn cyfuno geiriau mewn i brawddegau ac yn y blaen. Fel arfer, dyn ni'n gweld bod dealltwriaeth iaith yn uwch na sgiliau llafar. Felly yn aml iawn mae'r plant yma'n gallu deall geiriau a deall brawddegau, ond efallai bydden nhw dim ond yn siarad a dim ond yn gallu mynegu eu hun mewn geiriau sennol. Mae rai meysydd o datblygiad hefyd yn fwy trafferthus nag eraill, ac un elfen sy'n anoddach yw adnabod synnau llefaredd a sgil o'r enw'r ymwybyddiaeth fonolegol, sef sgil sy'n ymwneud â'r gallu i adnabod a defnyddio synnau llefaredd o fewn iaith. Felly mae babanod yn dechrau gwahaniaethu'r synnau o'r ieithoedd neu'r iaith maen nhw'n ei glywed yn ystod y misoedd cyntaf o'r bywyd, a wedyn maen nhw'n gallu cynhyrchu'r synnau gwahanol yma yn fuan iawn wedyn. Ond er y problemau yma, mae astudiaethau hefyd wedi dangos bod y plant yma yn gallu datblygu'r sgiliau yma yn llwyddiannus gyda ychydig bach mwy o amser a cymorth. Felly mae'r galluoedd ieithyddol ac ymwybyddiaeth fonolegol yn gallu gwella. Mae hefyd yn bwysig i ni ystyried rai o'r cryfderau os ni'n siarad am proffilio datblygiad. A un cryfder a welir yw bod plant efo syndrom Down fel arfer efo cof weledol eitha da. Felly maen nhw'n gallu prosesu wybodaeth weledol yn dda. A dyma un o'r rhesymau mae plant yma'n gallu bod yn llwyddiannus yn defnyddio Makaton neu BSL, British Sign Language, neu rhyw fath o iaith arwyddo. Felly fel nes i sôn ar y sleid diwetha, un elfen o datblygiad penodol sy'n gallu achosi mwy o sialensau yw ymwybyddiaeth fonolegol. Felly mae ymwybyddiaeth fonolegol yn sgil meta-ieithyddol sy'n golygu bod angen talu sylw i ffurf a strwythur synnau mewn geiriau yn annibynnol o'r ystyr. Felly os ydyn ni'n edrych ar y gair cath, dyn ni'n gallu dadansoddi y synnau o fewn yr gair cath yn annibynnol o be mae'r gair yna yn meddwl. Felly mae'r sgil yma yn ymwneud ag adnabod, gwahaniaethu ac amnewid synnau llefaredd. Mewn y rhan fwyaf o ieithoedd, mae yna 3 lefel, sef sillafau, odlau a ffonemau, neu seinau llefaredd unigol. A wrth i ni datblygu'r sgil hwn, mae plant yn dechrau talu sylw i'r synnau gwahanol hyn ac hefyd yn dechrau gallu newid nhw neu cynhyrchu nhw. Felly, enghraifft, maen nhw'n gallu meddwl am gair sy'n odli efo gair arall. O fewn addysg, mae'r sgil yma wedi cael ei ymddangos fel sgil sy'n hollbwysig oherwydd mae datblygiad o ymwybyddiaeth fonolegol wedi cysylltu'n gryf gyda datblygiad o sgiliau darllen a sillafu. Felly mae fe'n bwysig iawn bod plant yn gallu datblygu'r sgil hon hefyd. Ond fel dwedais i'n gynharach, mae'r sgil yma yn ymddangos bod plant efo syndrom Down yn cael sialensau ychwanegol gyda datblygu'r sgil hon. Felly mae'n glir bod plant sydd â syndrom Down yn cael trafferthion penodol gyda iaith. Un cwestiwn sydd wedyn falle'n codi yw os ydy dysgu a caffael un iaith yn anodd, a fydd dysgu 2 iaith felly yn rhy anodd, a sut bydd plant yn datblygu'r fath hon o sgiliau. Ac mae hyn yn gwestiwn efallai bydd gan rieni os ydyn nhw yn dwyieithog eu hun, neu falle os ydyn nhw'n siarad iaith lleiafrifol, lle mae'r iaith y gymuned yn wahanol, ond efallai bod y ieithrwydd yn rhan naturiol o'i fywydau nhw. Ar y llaw arall, efallai bydd rai yn cwestiynu os ydy yn bosib i plentyn sydd â anabledd datblygiadol a problemau ieithyddol, fel plant sydd â syndrom Down neu plant efo awtistiaeth, ydy yn bosib i nhw ddysgu 2 iaith yn y lle cyntaf, ac os ydyn nhw yn derbyn amlygiad i mwy nag un iaith,
a fydd hyn yn cael unrhyw effaith neu yn cael unrhyw niwed ar ddatblygiad. Ac os felly, a ddylai rhieni dewis defnyddio un iaith yn unig a peidio defnyddio'r llall. Felly dyma'r fath o gwestiynau sydd o bwys i ni fel ymchwilwyr, ond hefyd sydd o bwys i rieni, ysgolion a proffesiynwyr sy'n gweithio gyda plant sydd â syndrom Down o dydd i ddydd. Mae ymchwil blaenorol sy'n bodoli yn y maes yma yn gyfyngedig iawn, ond ar y cyfan mae ymchwil yn awgrymu bod plant sydd wedi cael eu amlygu ddwy iaith ddim o dan unrhyw anfantais ychwanegol yn nhermau iaith, sgiliau iaith cyffredinol, o'i gymharu â plant sydd â syndrom Down sydd ond yn siarad un iaith. Ond dim ond cwbl o astudiaethau sydd wedi cael eu chynnal hyd yn hyn, a mae rhain yn cynnwys astudiaethau case study, felly dim ond un plentyn o fewn yr astudiaethau. Ac mae'r astudiaethau eraill sydd yn bodoli yn bennaf wedi ffocysu ar blant dwyieithog, Saesneg a Ffrangeg sy'n byw yng Nghanada. Ac felly wrth gwrs mae'r sefyllfa ieithyddol a sefyllfa cymdeithasol llawer yn wahanol yn y Deyrnas Unedig, ond eto'n wahanol yma yng Nghymru. Ar yr un pryd, mae rai ymchwilwyr hefyd wedi darganfod bod cysyniad cyffredinol y bydd dwy iaith yn ormod o sialens i blentyn sydd ag anabledd, enghraifft syndrom Down neu awtistiaeth, ac mae ymchwil wedi dangos bod rai o rieni wedi derbyn cyngor i siarad i plant mewn un iaith yn unig mwyn ceisio lleihau'r cymhlethdod. Felly mae'n bosib nad yw'r cyngor a roddir i deuluoedd yn flaenorol wedi seilio ar tystiolaeth hyd yn hyn, ond hefyd mae tystiolaeth sy'n bodoli yn fach iawn. Felly mwyn rhoi bach o cyd-destun i'r ymchwil a digwyddodd yma yng Nghymru, fel dwi'n siŵr bod chi gyd yn ymwybodol o yn barod, ond mae Cymru yn wlad dwyieithog, felly mae gan yr iaith Gymraeg a'r iaith Saesneg statws swyddogol. A mae hyn yn golygu y dylid gweld y ddwy iaith yn gyfartal ei gilydd, ac ar ben hyn mae cefnogaeth a ddarpariaethau penodol yn bodoli ar gyfer defnyddio y ddwy iaith, ac felly mae cefnogaeth a hawl i bob plentyn i fod yn dwyieithog yn ôl y polisïau sydd yn bodoli yng Nghymru. Mae'r Gymraeg yn cael ei ystyried yn iaith lleiafrifol oherwydd y nifer o bobl sy'n dweud bod nhw'n gallu siarad Cymraeg yn rhugl, sef tua 5% o'r poblogaeth ar adeg y cyfrifiad diwetha. Wrth gwrs mae newydd nawr yn mynd i dod allan y flwyddyn hon, felly bydd fe'n diddorol iawn i weld beth sy'n digwydd fyna. Ond mae deddfwriaeth a ymdrechion mwyn ceisio cyrraedd y targed a osodwyd gan y Llywodraeth Cymru i gynyddu nifer o bobl sy'n siarad Cymraeg, gyda'r nod o ceisio gael 1 miliwn o siaradwyr o Gymraeg erbyn 2050, sef beth mae'r Llywodraeth yn ystyried fel truly bilingual Wales. Mae'r Llywodraeth felly yn ceisio amddiffyn ar iaith Gymraeg, ac un o'r ffyrdd o ceisio gwneud hyn yw trwy gynyddu nifer o blant sy'n gallu siarad Cymraeg a sy'n derbyn addysg trwy gyfrwng Gymraeg, a mae yna gyfyniad cyfreithio bod pob plentyn ar draws Cymru, hyd yn oed os maen nhw'n mynychu ysgolion Saesneg, yn cael rhywfaint o addysg trwy gyfrwng Gymraeg. Yn ogystal, mae cynnydd wedi bod mewn nifer o blant sy'n mynychu rhaglenni meithrin trochi, felly mae'r mudiad meithrin yn darparu, maen nhw'n arbenigwyr y blynyddoedd cynnar, a maen nhw yn rhoi addysg i blant ifanc iawn a'r cyfle iddyn nhw dysgu Cymraeg, a mae hyn yn cynnwys teuluoedd sy'n dod o cefndiroedd di-Gymraeg hefyd. Os ydym ni'n ystyried canllawiau ar gyfer plant sydd â anableddau datblygiadol, mae canllawiau pellach mwyn ceisio amddiffyn hawliau ar iaith Gymraeg o fewn y poblogaeth hon, ac mae'r Llywodraeth hefyd wedi dweud y dylai cynlluniau Cymraeg neu dwyieithog fod ar gael yn unol ag anghenion a dymuniadau disgybl a rieni. Felly fel canlyniad, dylai plant o bob cefndir ar draws Cymru cael rhyw fath o mynediant i addysg Cymraeg neu addysg dwyieithog. Felly beth o'n i moyn wneud efo'r ymchwil yma oedd cynyddu dealltwriaeth o dwyieithrwydd yn achos plant sydd â syndrom Down, ac hefyd plant sydd â syndrom Down ac awtistiaeth, a fel dwedais i wna i sôn ychydig bach yn fwy am hyn nes mlaen.
nathon ni gwneud hyn oherwydd y cynlleied o wybodaeth oedd ar gael am dwyieithrwydd yn y poblogaeth hyn ar hyn o bryd. Felly dyma oedd y dan cyntaf o ymchwil yn y maes hon o fewn y Deyrnas Unedig, ond fel gwledydd sy'n gynharach, mi oeddwn ni wedi edrych ar hyn mewn poblogaeth penodol yng nghyd-destun Cymru, sef plant dwyieithog Cymraeg a Saesneg. Felly mi oeddwn ni am ceisio ateb rai o'r cwestiynau trwy astudio galluoedd ieithyddol mewn termau dealltwriaeth iaith, galluoedd llafar, ond hefyd mewn rai o'r meysydd specific o iaith mwyn targedu rai o'r meysydd sy'n agored i niwed, enghraifft yr ymwybyddiaeth ffonolegol yma nes i sôn am yn gynharach. Felly mwyn ceisio ateb rai o'r cwestiynau yma, defnyddio ni cynllun 4 grŵp. Felly nathon ni recriwtio 4 grŵp o blant oedd yn cynnwys plant oedd â syndrom Down ac hefyd plant oedd yn datblygu'n arferol. Ac wedyn o fewn hyn mi oedd gennym ni plant oedd yn dwyieithog mewn Cymraeg a Saesneg a plant uniaith Saesneg. Oherwydd bod ni'n ymchwilio dwyieithrwydd, mi oedd angen i ni ystyried nifer o ffactorau gwahanol sy'n gysylltiedig â hyn, oherwydd bod cwestiynau ynglyn â beth yw dwyieithrwydd, a mae'r ffordd mae un person yn ystyried person dwyieithog ddim o reidrwydd mynd i fod yr un peth a person arall. Felly mi oedd angen i ni ystyried pethau fel yr oedran amlygiad i ieithoedd gwahanol, pa iaith oedd yn cael ei defnyddio yn y cartre, pa iaith oedd yn cael ei defnyddio yn yr ysgol, a faint o'r ieithoedd oedd y plant yn ei glywed bob dydd. Unwaith oeddwn ni wedi recriwtio'r plant i'r grŵp targed, sef y plant dwyieithog oedd â syndrom Down, wnaethon ni asesu nhw ar ei lefel o ddatblygiad, mwyn paru nhw efo un plentyn yn pob grŵp arall oedd ar yr un lefel o ddatblygiad. Felly, oherwydd hyn, mi oedd y plant oedd yn datblygu'n arferol yn iau na'r plant efo syndrom Down, a na i ddangos hyn ar y sleid nesaf. Hefyd mi oeddwn ni eisiau sicrhau bod y grwpiau yn cyfatebol o ran ffactorau ychwanegol, enghraifft statws economaidd cymdeithasol, felly oeddwn ni wedi casglu wybodaeth am lefel addysg y rieni mwyn sicrhau bod hyn ddim yn effeithio ar y canlyniadau chwaith. Felly ar ôl ystyried yr holl ffactorau yma, mi oedd gennym ni sampl o 77 o blant. O fewn hyn, mi oedd 14 o blant oedd yn dwyieithog mewn Cymraeg a Saesneg oedd â syndrom Down. Mi oedd 4 o'r rhain hefyd ag awtistiaeth, felly mi dyna nhw allan o'r sampl yma mwyn dadansoddi eu patrymau iaith mewn ffordd ychydig bach yn wahanol, a na i sôn ychydig bach am y blant yma nes ymlaen. Felly mi oedd 10 o blant yn weddill ar ôl yn y grŵp yma oedd â syndrom Down ac oedd yn dwyieithog, a fe paru ni rhain lan gyda un plentyn ym mhob grŵp arall, fel dwedais i, yn ôl ei lefel datblygiadol. A mi oedd hyn yn rhoi 40 o blant i ni o fewn y sampl specific yma. Felly dyma crynodeb o rai o'r prif nodweddion, felly mi oedd y plant oedd â syndrom Down tua 9.5 ar gyfartaledd, ac mi oedd y plant oedd yn datblygu'n arferol ychydig dros 4 mlwydd oed ar gyfartaledd. Yr non-verbal cognitive ability yw galluoedd gwybyddol, ac fel gwelwch chi, mi oedd rhain yn debyg iawn ar draws y grwpiau. Doedd dim gwahaniaeth arwyddocaol o ran statws economaidd cymdeithasol, ac mi oedd y plant dwyieithog yn derbyn amlygiad sylweddol i Gymraeg ar adeg ar astudiaeth a hefyd ar draws eu bywydau nhw. Gan fod disgwyl i bob ysgol dysgu rhywfaint o Gymraeg yn yr ysgol, mi oedd y plant uniaith Saesneg hefyd yn derbyn ychydig bach o amlygiad i Gymraeg hefyd. Felly dyma trosolwg o'r tasgau gwybyddol a ddefnyddir. Felly mi ddefnyddio ni asesiad o'r enw'r Ceibit sy'n asesiad di-eiriau, asesiad gwybyddol di-eiriau. A mae fe'n llawn lluniau lliwgar llachar, ac mae angen dewis llun i ffitio mewn i patrwm. Felly mae hyn yn prawf, fath o prawf IQ sy'n asesu deallusrwydd cyffredinol. Gan fod yn prawf di-eiriau, mae plant yn pwyntio at yr ateb, be maen nhw'n meddwl yw'r ateb cywir, a mae fe'n dda ar gyfer cadw sylw plant ifanc, felly mae oedd hon yn prawf addas ar gyfer ein sampl ni. Yna defnyddio ni prawf sban digid mwyn asesu sgiliau cof gweithredol, sy'n asesu ein gallu i cadw a prosesu gwybodaeth ar yr un pryd,
ac mae hyn hefyd yn gysylltiedig â galluoedd ieithyddol. Mwyn asesu galluoedd ieithyddol, mi oeddwn ni eisiau defnyddio profion oedd yn gallu rhoi trosolwg eitha cynhwysfawr. Felly defnyddio ni prawf o'r enw'r CELF, neu'r Clinical Evaluation of Language Fundamentals, a defnyddio ni'r fersiwn oedd yn addas ar gyfer plant rhwng 3 a 7 mlwydd oed. A mae hyn yn prawf sy'n cael ei ddefnyddio gan therapydd iaith a llifaredd, oherwydd mae'n ffordd dda o asesu os oes problemau ieithyddol, ac os felly, pa fath o problemau sydd. Eto mae fe'n cynnwys lluniau ac mae 7 is-brawf sy'n medru rhoi sawl mesur o iaith, sy'n cynnwys iaith graidd, dealltwriaeth iaith a mynegiant iaith mewn Saesneg. Ond mwyn astudio galluoedd cyflawn a rhoi proffil o datblygiad, mi oeddwn ni hefyd eisiau asesu sgiliau yn y Gymraeg. Yn anffodus, does ddim llawer o asesiadau sydd wedi eu safoni yn y Gymraeg ar hyn o bryd, ond mae prawf geirfa Cymraeg wedi cael ei ddatblygu gan academyddion o Fangor, sydd wedi cael ei cynllunio ar gyfer plant sy'n siarad Cymraeg a Saesneg. Felly mi ddefnyddio ni'r rhan o'r asesiad yma mwyn asesu dealltwriaeth y plant o ran geirfa Cymraeg. Eto mae fe'n defnyddio lluniau mwyn denu sylw'r plant, a mae fe hefyd yn debyg i'r asesiad a defnyddiwyd yn Saesneg. Mwyn asesu ymwybyddiaeth ffonolegol, sef y sgil yma nes I sôn am yn gynharach, lle mae plant efo syndrom Down yn cael trafferthion efo. Fe datblygon ni asesiad newydd ar gyfer targedu'r sgil hon, oherwydd bod dim prawf ar gael yn Gymraeg, ac mi oeddwn ni eisiau asesiad oedd yn debyg yn Cymraeg a Saesneg. Felly roedd 6 tasg I gyd, gyda 2 tasg yn ymwneud ag odlau, 2 tasg yn asesu sillafau neu syllables, a 2 tasg yn targedu ffonemau neu phonemes, sef y synau lleiaf o fewn iaith, sef synau unigol. Eto fe defnyddio ni lluniau mwyn ceisio gwneud y tasgau'n fwy hwylus, ac roedd 2 tasg ymarfer cyn y rai go iawn. Felly dyma enghraifft o dasg camfod odl. Felly oedd y plentyn wedi cael ei ofyn pa air sy'n diwedd yn yr un sŵn a pil. Car, haul neu mil, a gobaith wrth gwrs oedd bod y plentyn yn naill ai dweud mil neu yn pwyntio at mil ac yn y blaen. Felly mi oedd y tasgau yma wedi cael ei addasu ar gyfer y sampl yn defnyddio fan hyn. Felly I droi at y canlyniadau, dyma'r canlyniadau ar gyfer yr asesiadau mewn Saesneg ar gyfer y 4 grŵp. Felly dyma galluoedd y 4 grŵp o ran sgiliau craidd, sgiliau deall, a sgiliau mynegiant llafar mewn Saesneg. Mae'r 2 grŵp o blant sydd â syndrom Down yn y gweddlas golau, a'r grwpiau o blant sy'n datblygu'n arferol yn y 2 lliw mwy tywyll. Felly y peth gyntaf I nodi yw bod y plant efo syndrom Down efo sgiliau is na'r plant heb syndrom Down, hyd yn oed ar ôl I ni ystyried galluoedd gwybyddol. A dyma beth ni'n disgwyl gweld, oherwydd dyn ni'n gwybod bod plant sydd efo syndrom Down efo mwy o anawsterau gydag iaith na byswn ni'n meddwl o jyst galluoedd gwybyddol cyffredinol. Y peth pwysicach nath ni darganfod oedd bod dim gwahaniaethau arwyddocaol rhwng plant efo syndrom Down oedd yn dwyieithog a plant oedd â syndrom Down oedd yn siarad Saesneg yn unig. A dyma pryd oeddwn ni yn ystyried galluoedd mewn Saesneg. Felly mae hyn yn canlyniad eitha sylweddol, dwi'n meddwl. Mae'r un patrwm o cryfderau a gwendidau hefyd I weld o fewn y 2 grŵp, sef bod dealltwriaeth iaith yn uwch na sgiliau cynhyrchu neu sgiliau llafar, eto fel o'n i'n disgwyl. A dyma'r canlyniadau ar gyfer y tasgau ymwybyddiaeth ffonolegol mewn Saesneg. Felly mae gynnon ni'r canlyniadau ar gyfer sillafau, odlau a ffonemau ar gyfer y 4 grŵp eto. Felly fe welwch chi bod y plant yn y 2 grŵp oedd â syndrom Down yn perfformio'n debyg iawn ar y tasgau yma, a eto doedd dim gwahaniaeth arwyddocaol o ran galluoedd yma chwaith. Yr unig effaith arwyddocaol o gan byddwn ni wedi ffeindio oedd bod y plant o ieithog yn datblygu oedd yn datblygu'n arferol yn neud ychydig bach yn well ar y tasgau sillaf na'r grwpiau eraill.
Ar gyfer galluoedd yn Cymraeg, felly ar gyfer y grwpiau dwyieithog, sef y plant dwyieithog efo syndrom Down a'r plant dwyieithog oedd yn datblygu'n arferol, mi oeddwn ni wedi dadansoddi'r canlyniadau o'r asesiadau hon i weld sut oedden nhw'n wneud yn y Gymraeg hefyd. Felly, ar gyfer y prawf geirfa, sef deall geirfa yn Cymraeg, mi oedd y ddau grŵp yn perfformio'n debyg iawn i'w gilydd. Ar gyfer tasgau ymwybyddiaeth ffonolegol, eto doedd dim gwahaniaethau yma chwaith. Felly fe welon ni yr un patrymau gyda'r anawsterau. Felly mi oedd y rai oedd yn targedu'r odl yn achosi mwy o problemau ar gyfer y plant oedd yn datblygu'n arferol a hefyd y plant efo syndrom Down. Felly nid yn unig oedd y plant dwyieithog oedd â syndrom Down yn datblygu sgiliau sylweddol mewn Saesneg, ond mi oedden nhw hefyd â sgiliau Cymraeg oedd cystal â plant iau oedd yn datblygu'n arferol ar un lefel o ddatblygiad â nhw. Ond mae plant a pobl dwyieithog ddim i gyd yr un fath, a ni'n gwybod bod yna sawl ffactor sy'n dylanwadu ar galluoedd ieithyddol. A mae hyn yn cynnwys faint o amser maen nhw yn clywed ac yn siarad eu ieithoedd. Ac felly, efallai bod e'n well i ystyried dwyieithrwydd ar raddfa yn hytrach na fesur grwpiau. Felly, mwyn edrych ar hyn mewn ffordd wahanol, mi allwn ni ystyried os yw'n bosib i rhagfynegu galluoedd ieithyddol mewn Saesneg ar sail amlygiad dwyieithog. Felly hynny yw, a yw'r radd o amlygiad i Gymraeg yn gwella ein gallu i rhagfynegu galluoedd ieithyddol yn yr iaith a rannir, sef Saesneg. Neu a yw bod yn fwy dwyieithog yn rhagfynegu sgiliau Saesneg is. Felly, ar gyfer hyn, fe edrychwn ni ar faint o amlygiad i'r Gymraeg gafodd y blant, ac os oedd hyn yn gysylltiedig â galluoedd craidd mewn Saesneg. Dyma'r canlyniadau, a dwi'n gwybod bod y tabl yma bach yn brysur, ond y prif bwynt oedd bod amlygiad i Gymraeg ddim yn rhagfynegu galluoedd mewn Saesneg. Felly mi oedd lefel datblygiadol cyffredinol a galluoedd cof gweithredol yn gysylltiedig â sgiliau iaith mewn Saesneg, ond doedd amlygiad i'r Gymraeg ddim, a mae hyn fi'n meddwl eto yn canlyniad eitha bwysig, a mi oedd hyn hefyd yn wir ar gyfer y plant oedd â syndrom Down. Yna fe edrychwn ni ar os yw radd o amlygiad i'r Gymraeg yn rhagfynegu galluoedd iaith mewn Saesneg, ar ôl i ni reoli am yr holl ffactorau yma sy'n gysylltiedig â galluoedd ieithyddol. Felly, ni'n gwybod bod sgiliau cyffredinol, gwybyddol, cof gweithredol a oedran yn gallu effeithio ar sgiliau ieithyddol. Felly, ar ôl i ni reoli am yr holl ffactorau yma, ydy'r radd o amlygiad i Gymraeg yn gallu cael ei ragfynegu gan galluoedd yn Saesneg. Felly, ar gyfer hyn, fe defnyddio ni hierarchical regression, ac eto fe darganfyddo ni yr un peth. Felly, doedd amlygiad i'r Gymraeg ddim yn rhagfynegu galluoedd craidd mewn Saesneg ar ôl i ni rheoli am y ffactorau yma. Mwyn dangos hyn bach yn glerach efallai, dyma graff i ddangos y berthynas rhwng amlygiad i Gymraeg a sgiliau ieithyddol mewn Saesneg. Felly, fel welwch chi, does dim patrwm amlwg i'w weld fyna, a does dim patrwm rhwng amlygiad i'r Gymraeg a sgiliau mewn Saesneg, a eto nath ni wneud hwn ar gyfer y plant efo syndrom Down yn unigol, a mi welon ni yr un fath o patrwm. Sut ni'n wneud am amser? Mae chydig bach amser ar ôl, felly fe wna i cyflwyno y ran arall o'r prosiect a wnaeth edrych ar plant oedd â syndrom Down ac awtistiaeth. Felly, mae nifer o'r blant sydd â awtistiaeth yn y poblogaeth cyffredinol tua 1 i 2%, tra bod amcangyfrifon yn awgrymu bod rhwng tua 5 hyd at 37-38% o blant sydd â syndrom Down yn cwrdd ar criteria diagnostig ar gyfer awtistiaeth. Felly, mae amlder o awtistiaeth mewn plant sydd â syndrom Down yn uwch na'r poblogaeth cyffredinol. A ni'n gwybod bod plant efo syndrom Down a plant efo awtistiaeth a plant sydd â syndrom Down ac awtistiaeth efo proffiliau datblygiadol gwahanol, ond ei fod nhw'n cael problemau gyda iaith yn gyffredinol ar y cyfan.
Ond mae sawl elfen arall yn gorgyffwrdd, a mae hyn hefyd yn gallu gwneud hi'n anodd i adnabod awtistiaeth mewn plant sydd â syndrom Down. Os ydyn ni'n ystyried yr cwestiwn wnaethon ni ofyn yn gynharach, felly os ydy un iaith yn anodd a fydd dwy iaith felly yn rhy anodd, ar hyn o bryd, does dim astudiaeth yn bodoli sydd wedi edrych ar galluoedd ieithyddol plant dwyieithog sydd â syndrom Down ac awtistiaeth. Ac felly dyma oedd beth o'n ni am wneud efo'r astudiaeth yma, oedd edrych ar y proffiliau datblygiadol plant oedd â syndrom Down ac awtistiaeth, felly diagnosis deuol. Felly, fel dwedais i'n gynharach, mi oedd 4 o blant yn y sampl gwreiddiol oedd â syndrom Down ac awtistiaeth, ac fe roeddwn ni ffug enwau mwyn gallu disgrifio pob un yn unigol. Felly, mi oedden nhw rhwng 6 a 16 mlwydd oed, gyda 2 fachgen a 2 ferch. Mi oedden nhw â oedran datblygiadol o dan 4, heblaw am Rhiannon, a mi oedd gan Rhiannon fath gwahanol o syndrom Down. Felly, mi oedd gan hi mosaic Down syndrome, felly yn hytrach na bod pob cell efo'r copi ychwanegol o chromosome rhif 21, roedd rai celloedd ar 2 copi a rai celloedd efo 3 copi. Ac felly dyma pam falle oedd hi yn datblygu ar lefel oedd yn agosach i'w oedran go iawn hi. Mi oedd ystod o brofiadau dwyieithog ganddyn nhw ac mi oedden nhw wedi dechrau dysgu Cymraeg ers geni neu yn fuan iawn mewn datblygiad. Does dim digon o amser i mynd mewn i manylder am y proffiliau pob unigolyn. Ond beth wnaethon ni fan hyn oedd defnyddio ystadegau arbennig mwyn cymharu pob plentyn unigol o ran yr asesiadau nes i sôn am yn gynharach, o'i gymharu â plant dwyieithog oedd â syndrom Down, plant uniaith Saesneg oedd â syndrom Down, ac hefyd plant dwyieithog oedd yn datblygu'n arferol. A felly o hyn mi oeddwn ni'n gallu dweud bod hi ddim yn ymddangos bod dwyieithrwydd yn cael unrhyw effaith negyddol ar galluoedd ieithyddol o'i gymharu â'r grwpiau control. Felly, mi oedd bob plentyn yn datblygu galluoedd ieithyddol mewn Cymraeg a Saesneg yn unol ar disgwyliadau ar gyfer plant oedd â syndrom Down ar ôl ystyried faint o amlygiad oedd ganddyn nhw eu Cymraeg a Saesneg a beth oedd eu galluoedd gwybyddol. Felly, os oedd y plentyn yn cael mwy o amlygiad i Cymraeg, byddwn ni'n gweld bod y sgiliau nhw mewn Cymraeg yn gryfach na sgiliau mewn Saesneg, a ar y llaw arall, os oedden nhw'n cael mwy o amlygiad i Saesneg, mi oedd sgiliau Cymraeg nhw yn gryfach na sgiliau mewn Cymraeg. Ond mi oedd hefyd amrywiant mawr mewn alluoedd, felly mae fe yn bwysig iawn i ni ystyried anghenion bob plentyn yn unigol wrth i ni wneud astudiaethau o'r fath hon. Felly ar y cyfan, ni chanfoddwyd unrhyw tystiolaeth bod yna unrhyw effaith niweidiol o ganlyniad i ddwyieithrwydd mewn plant sydd â syndrom Down. Felly hynny yw, mae'r canlyniadau yn dangos bod dwyieithrwydd ddim yn achosi niwed i alluoedd ieithyddol unigolion sydd â syndrom Down. Felly, o'r canlyniadau mi fedrwn ni ddweud bod unigolion sydd â syndrom Down a hefyd unigolion sydd â syndrom Down ac awtistiaeth yn medru fod yn llwyddiannus mewn sefyllfaoedd dwyieithog o fewn y cyd-destun Gymraeg a dwyieithrwydd Cymraeg Saesneg, a bod dim tystiolaeth eto i awgrymu bod dwyieithrwydd yn achosi unrhyw oedi pellach mewn datblygiad iaith. Os ydyn ni'n ystyried y canlyniadau yma o fewn cyd-destun y byd go iawn, mae hyn felly yn golygu y dylai plant a oedolion sydd â syndrom Down cael y cyfle i cael eu chynnwys a'i chefnogi o fewn darpariaethau dwyieithog, a mae hyn yn cynnwys ysgolion Cymraeg neu ysgolion dwyieithog, a roi'r siawns iddyn nhw cael eu chynnwys o fewn cyfleoedd i fod yn dwyieithog yn y lle cyntaf. O fewn teuluoedd, efallai bod hyn yn meddwl bod y plentyn yn gallu mynychu yr un ysgol a'i ffrindiau, neu efallai yr un ysgol a frodyr a chwiorydd, yn hytrach na bod gorfod anfon nhw i ysgol gwahanol mwyn rhoi addysg Saesneg iddyn nhw, a dyma oedd un o'r pethau oedd y rhieni yn dweud wrthai tro ar ôl tro bod nhw moyn anfon eu phlant i'r un ysgol a'i brodyn neu chwiorydd. Ac felly mwyn roi'r cyfleoedd yma i blant, mae angen cynyddu ymwybyddiaeth o'r canlyniadau posib o dwyieithrwydd
sydd wrth gwrs â goblygiadau ar gyfer ymarfer clinigol ac addysgiadol a therapi iaith a llifaredd. Ac mae angen canllawiau gliriach o ran addysg gyfrwng Gymraeg a darparu ieithau ar gyfer rhieni a plant sydd â anawsterau ieithyddol ychwanegol, enghraifft syndrom Down ac awtistiaeth. Felly mwyn cefnogi teuluoedd, mae angen sicrhau bod gweithwyr proffesiynol hefyd yn medru darparu argymhellion yn seiliedig ar tystiolaeth, nid yn unig yma yng Nghymru, ond tystiolaeth sy'n bodoli ar draws y byd. Gan mai hwn oedd y dan cyntaf o ymchwil i edrych ar hyn o fewn y Deyrnas Unedig, mae angen llawer mwy o ymchwil yn y maes yma. Mae angen hefyd ymchwil pellach er mwyn astudio datblygiad dros amser, felly hynny yw astudiaethau hydredol, a hefyd ymyriadau er mwyn gweld sut allan ni wella'r canlyniadau ieithyddol ar gyfer y plant yma, a sut all therapyddiaeth a llifaredd cynorthwyo a helpu efo datblygiad dwyieithog. Mae hefyd angen mwy o brofion sydd ar gael yn Cymraeg, ac mae hefyd angen i ni ceisio darganfod pa fath o amgylchiadau sydd orau ar gyfer dysgu a cefnogi plant sy'n dwyieithog a sydd â anableddau datblygiadol. Ond o beth ni'n gwybod hyd yn hyn, mi ddylai plant sydd ag anableddau datblygiadol cael eu chynnwys o fewn cymunedau ac ysgolion dwyieithog yng Nghymru. Dwi'n ymwybodol bod fi wedi siarad lot a dwi wedi cyflwyno lot o wybodaeth, felly os hoffech chi ddarllen mwy am yr astudiaethau hon, mae'r papurau yma yn rhoi llawer mwy o manylion, a mae'r papur ar y chwith ar gael i unrhyw un darllen am ddim, mae fe'n open access, felly gall unrhyw un cael mynediad at hwnna os ydyn nhw am darllen yn fwy. Felly dyna ni, diolch yn fawr iawn i chi am wrando, ac fe hoffwn ni hefyd diolch i pawb wnaeth helpu gyda'r prosiect sy'n cynnwys yr Uni Sanfydaki a Enlli Thomas o Fangor, y teuluoedd a'r plant a cymryd rhan yn yr ymchwil, a'r cyllidwyr sef yr ESRC a Prifysgol Bangor. Diolch yn fawr iawn.